Bueno, para esos consejos espero que estén demasiado bien. El día lo que vamos a hacer es que voy a hacer el bike check de mi bicicleta después de 4 meses que hice el bike check anterior. Entonces empezamos por las llantas. Las llantas son unas Kenda Ring 24. Tengo en las dos llantas las Kenda. Mi codo es un Function. Es un Function cromadito. Acuérdense que yo te enseñé un GW ahí, un televisor. El marco pues sigue siendo el mismo, un Cruzeiro Ring 24. Tengo de freno unos postes Shimano con pastillas GW. Tengo el mismo sillín de la vez pasada, el GW. Tengo un puff rental en el marco para que sea con más estilo. La verdad pues me gusta mucho que se vea así. Tengo unos sacos GW, pero el otro lo tiene, se lo presté a un parcero y pues todavía no he ido ahí a por él. Bueno, la vez pasada tenía unas bielas normales, ahora tengo bielas de seguridad, unas DTO. También me venía con el plato. La cadena es una KMC, muy buena. Si no estoy mal, es como, me dijeron que es para bicicross. Tengo una calquita bien por Stone Bike. Mi abrazadera es una GW normal, sencilla. Mi manubrio es un tipo bestia. La verdad, pues antes no me gustaba, pero ahora sí, se ve la bici con mucho estilo y se ve mejor, la verdad. Tengo unas maniguetas disque de Schwalbe, las compré hace poquito, apenas las estoy probando y por el momento me devuelven durísimo. Y pues el cubrelevas verde, me tocó cortar unos mangos que ya están reacabados, gorila. Bueno, tengo unos rines GW pirámides, tengo unos pitillos, unos full color rojos, que pues en este momento la bici la tengo rojo con negro. Tengo las mismas manzanas Aces. La verdad me han salido muy bien. Y así va la bici. La verdad para mí es muy cómoda. Me quiero comprar un marco Sauerman Ring 24. Y sí. Bueno, por otro lado, tengo unos pedales sencillos, muy normales, porque los pedales que yo tenía antes, sí, pues les voy a dejar por acá una foto. Los que yo tenía antes no eran de vilas de seguridad, entonces al comprar las vilas de seguridad me tocó cambiar de pedal. Bueno, por eso hasta que llegó el video de hoy, espero que les haya gustado demasiado y que hayan visto todo lo que le cambié a la bicicleta. Y nos esperamos en nuevos videos, las mejores.